إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. قال المصنف رحمه الله نفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. Apa bacanya? 1398. Aktsiru zikrallah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aktsiru zikrallah ta'ala, perbanyaklah oleh kalian akan mengingat Allah, hatta yaqulal munafiqun, sehingga berkata orang-orang munafik, sehingga berkata orang-orang yang di hatinya ada sifat nifak, innakum muraun, sesungguhnya kalian muraun, orang-orang yang riya. Artinya bila kita beribadat melakukan satu kebaikan, belum ada lagi nang menyembati, belum ada lagi nang memusuhi, itu belum lagi nang sesuai arahan Nabi, belum sampai lagi nih tak. Berarti kita kurang banyak tak. Berarti kita kada maju masih. Di sini kan kalau nang di sebelumnya Nabi mengatakan perbanyaklah mengingat Allah sampai ikam dipadai orang gila. Di sini pulang perbanyaklah mengingat Allah sehingga orang-orang munafik mengatakan ikam ni riya. Ini sudah sunnatullah. Setiap kebaikan itu bila diridhai Tuhan pasti ada yang memusuhi, menyembati, pasti ada. Dan itu kebaikan bila sudah ada yang menyembati, memusuhi, bila disikapi dengan jujur, dengan pas, insyaallah sesuatu itu akan bertambah maju, bertambah keberkahannya. Tapi bila nang manggawi kebaikan itu kada tahan disambati orang, kada tahan diurahakan orang, kada tahan dimusuhi orang, cagaran redup itu, cagaran pajah gitu. Jadi kayak ikam di kampung ada nang memusuhi ikam. Napa na ikam gawi itu nah ditentang orang, dimusuhi orang. Bila ikam merasa yakin apa yang ikam perbuat itu bujur, tarusakan aja. Jangan dihiraukan apa nang dipandir orang itu. Lalu di mana kita mengetahui bujur kadenya apa nang kita gawin itu? Kita hendak mengetahui bujur kadanya apa nang kita gawin itu. Nah, kayak apa pendapat orang-orang saleh
di zaman kita. Nah, disinilah kita perlu bilang kepada orang-orang saleh, minta pendapat, minta doa. Kayak apa? Kayak apa tentang apa nang kita gawin itu. Jadi orang-orang saleh itu, kalau kita hendak mengetahui kesalehan orang, kita harus bertakun dengan orang-orang saleh nang di zaman itu. Amun sidin mengaku aku ni orang saleh, aduh mau. Apalagi pada aku ni wali misalnya. Tapi bila orang lain yang mengatakan, kita bilang anu Habib si anu, kita bilang anu guru si anu, bahwa kayak apa sidin itu, nah kayak apa pandangan sidin. Tapi lah banyak maka jangan sikong. Karena amun saikong aja musia tak ilangi orang nang artinya nang kada sejalan lawan orang yang kita cari tahu kayak apa sidin itu. Kalau orang banyak, Nabi sudah menjamin majtama'a ummati ala dhalalatin. Kada akan berhimpun umatku atas kesesatan, atas satu kesalahan. Nah itu kita misalnya, nah itu contoh kalau kita hendak mengaji kepada siapakah guru, kita hendak mencari tahu guru itu, kita dibolehkan. Bukan mencari aib, bukan tajassus, kita boleh. Ikam hendak mengaji lawan diaku misalnya, ikam boleh bertakon ke guru-guru, tapi jangan seikong bertakon. Kayak apa? Bila ujar kebanyakan guru, guru nang dibungin itu sasat misalnya, peraya ikam ngajin dia kok. Sasat misalnya, peraya mengajin dia kok. Tapi nang banyak jangan seikong. Amun bertakon ke seikong, pas setakunin nang orang kada katuju bedahulu, makinnya ikam nang netral tuh. Jadi ikam misalnya hendak ikam menggawi apakah? Bila itu memang arahan dari orang-orang saleh di zaman itu baik, apalagi dari guru nang kita kenal kemuliaan sidin, jalanakan aja, walaupun orang menyambati, walaupun orang memusuhi, jangan diperduliakan itu. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aktsiru dzikra hadzimil ladzat. Perbanyaklah oleh kalian mengingat hadzimil ladzat, pemutus kelezatan. Pemutus kelezatan di sini maksudnya adalah kematian. Rancak-rancak banyak-banyak mengingat mati. Nyaman, tapi cinta lawan dunia nang ini. Fa innahu, maka bahwasanya itu penghancur kelezatan, la yakunu fi katsirin, tidak didapat, yakun bermakna wujida, la yakunu tidak didapat, fi katsirin pada yang banyak, illa qallalah melainkan mensedikitkan itu penghancur kelezatan akan yang banyak itu. Orang dah banyak besi harta, manggenang mati nya kada akan memalarakan lagi di hartanya tuh. Ada esaan bersedekah. Napangnya simpan harta cegaran mati juga.
Apalagi yakin isuk cegeran mati, mah ada saat kana mah hambur duit. Fa innahu la yakunu, maka bahwasanya itu hadzimil ladzat la yakun, tidak didapat fi katsir, pada yang banyak, illa qallalah, melainkan mensedikitkan. Itu hadzimil ladzat huwa akan yang banyak tadi. Wala fi qalilin, dan tidak didapat pada yang sedikit, illa ajzalah, melainkan membanyakkan akan yang sedikit. Orang nih ibadahnya sedikit, Ingat cegaran mati, bebanyak tuh beribadat. Orang zikirnya sedikit, ingat cegaran mati, bebanyak tuh berzikir. Orang baca Quran sedikit, ingat cegaran mati, bebanyak tuh baca Quran. Nah itu. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aksiru dzikra hadzimil ladzat, perbanyaklah oleh kalian mengingat penghancur kelezatan. Apa penghancur kelezatan itu? Al-maut, kematian. Fa innahu, maka bahwasanya, lam yadhkurhu, tidak mengingat akan kematian itu, ahadun, oleh seseorang, fi dhiqin minal aish, pada kesempitan, minal aish, dari kehidupan, illa, melainkan wassa'ahu alaih, meluaskan itu kematian, ho, akan kehidupan, alaihi, atas si orang tersebut. Orang nih merasa hidupnya itu sengsara benar, sehingga terasa dadanya terasa sesak memikirkan betapa sakitnya hidup di dunianya. Ingat ya cegaran mati, oh aku nih kada selawasan juga hidup di dunia nih. Asal di akhirat aku nyaman, asal di akhirat aku masuk surga. Nah ingat iya cegaran mati, ingat inya kada salawasan di dunia, cegaran mati juga. Maka nang perasaan sempit, perasaan sesak dada karena sakitnya hidup itu nah akan beluas, akan terasa luas. Hati tenang, kada salawasan juga aku dia hidup di dunia nang ini, kada salawasan juga hidup di dunia nang ini. Jadi benyaman hatinya, beluas hatinya. Wala dzakarahu fi sa'atin, dan tidak mengingat seseorang ho akan kematian, fi sa'atin, pada keluasan hidup, illa dhayyaqaha, melainkan menyempitkan itu kematian, ha, akan itu keluasan, alaihi, atas si orang tersebut. Orang toh nang merasa hidupnya itu apa? Sakahandak inya, karena merasa banyak berharta, nyaman benar tiba, duit banyak, harta banyak, rumah banyak, motor banyak, bini banyak, iyalah. Tapi ingat, ini cegaran mati, terasa sempit, terasa dadanya sesak, keingatan cegaran ditinggalakannya beretaan. Ayo, motor nang sekian banyak, cegaran ku tinggalakan, cegaran dipakai orang motor kuning ini. Ini cinta benar lawan dunianya nita. Rumah nang sinharatan, ketika inya ingat cegaran mati, cegaran meninggalkan rumah nang sinharatan nang ini, terasa sempit dadanya, terasa sakit hatinya. Nah, wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aktsiru dzikral maut, perbanyak oleh kalian mengingat mati. Fa innahu, maka bahwasanya mengingat mati itu, yumahhisudz dzunub, menghapus akan dosa, wa yuzahhidu, menzuhudkan, fid dunya, pada dunia. Fa in dzakartumuhu 'indal ghina,
Maka jika kalian ingat akan mati itu indal ghina, ketika kaya, hadamahu, meruntuhkan itu kematian, hu, akan kekayaan itu. Kekayaan terasa kada nyaman lagi bila sudah ingat mati itu. Wa in dzakartumuhu indal faqri, dan jika kalian mengingat hu, akan mati, indal faqri, ketika fakir, ardhakum, membikin ridha itu kematian, kum, akan kalian, bi'aisyikum, dengan kehidupan kalian. Ketika orang-orang fakir menggenang mati, maka dia akan ridha dengan kefakirannya. Karena apa? Karena inya meyakini, aku kada salawasan juga hidup dalam kefakiran nang ini. Biar haja miskin di dunia, biar haja fakir di dunia, asal di akhirat aku surga. Nah, itu senang dia hidup jadinya. Ridha dengan takdir Tuhan. Para santri sekalian, jadi kita disuruh oleh Rasulullah menggenang mati, banyak-banyak mengingat mati. Mengingat mati itu bukan sekadar wah aku cageran mati, aku cageran mati, aku cageran mati, kan? Artinya kita mengingat mati itu, mengingat mati itu apa? Dengan menyiapkan diri menyambut kematian. Mengingat mati itu maksudnya menyiapkan diri untuk menyambut kematian. Karena nangaran mati itu pasti mati. Pasti mati. Itu pasti. Oh dia apa? Nang diingatkah? Nang kadakah? Pasti kita mati. Nah, kita disuruh menggenang mati. Itu artinya kita menyiapkan diri untuk menyambut kematian itu. Nah, bekal nang paling baik untuk menyambut kematian itu adalah menuntut ilmu. Itu bekal yang paling harat sudah. Karena itu ujar Nabi, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai liang lahat. Apa maksudnya? Matilah kalian dalam keadaan status sebagai penuntut ilmu. Nah itu kita disuruh Nabi menuntut ilmu mulai ayunan sampai liang lahat. Mulai ayunan sampai liang lahat. Artinya apa? Kita disuruh Nabi, status kita ini sebagai penuntut ilmu harus sampai mati tetap sebagai penuntut ilmu. Siapa ada dalam orang yang dibut dalam liang lahat tetap penuntut ilmu, tetap belajaran leh. Maka sudah mati. Kada kayak itu. Artinya status kita tetap sebagai penuntut ilmu. Nah itu satu isyarat dari Nabi bahwa bekal yang paling harat untuk kita menyambut kematian adalah menuntut ilmu. Menuntut ilmu. Untung buani kamne. Dipilih Allah sebagai penuntut ilmu. Dan yang bahagia itu bukan hanya kuitan, bukan hanya orang tua bahagia melihat kita nih penuntut ilmu. Nang bahagia itu siapa? Selain kedua orang tua kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah gembira kalau melihat umatnya menuntut ilmu. Karena apabila kita menuntut ilmu,
kita akan dibebaskan Allah daripada api nerakanya Allah. Rasulullah mengatakan, man arada ayanzura ila utaqa illa minan nar, bal yanzur ila talibil ilmi. Siapa hendak melihat orang yang Allah bebaskan dari api neraka, lihatlah penuntut ilmu. Jadi Rasulullah gembira, Rasulullah bahagia apabila umatnya mau menuntut ilmu. Karena apa? Karena itu artinya orang-orang itu cagaran dibebaskan Allah dari api neraka. Cagaran dibebaskan Allah dari api neraka. Nah, ini kebahagiaan Rasulullah. Kebahagiaan Rasulullah itu kalau umat itu bebas dari api neraka. Ketika dalam Al-Quran Allah mengatakan, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarullah, sungguh akan memberikan kepada engkau wahai Muhammad sesuatu apapun sehingga engkau ridha, sehingga engkau senang, sehingga engkau bahagia. Ujar Nabi, wallahi demi Allah, la arullah, ulun kada akan bahagia, ulun kada akan senang, ulun kada akan ridha, wa wahidun min ummati finnar, kalau saikung haja dari umat ulun masih dalam neraka, saikung haja dari umat ulun masuk ke dalam neraka. Jadi inilah keridhaan Rasulullah. Sayyidah Khadijah itu kenapa jadi mulia? Di manaqibnya tadi kita dengarkan sampai Allah Ta'ala itu telah menyiapkan istana dalam surga dari intan permata untuk didiami Khadijah Al-Kubra. Kenapa Khadijah begitu mulia? Karena Khadijah itu gawian sidin menyenangkan Rasulullah. Gawian Khadijah itu membahagiakan Rasulullah. Itu karena Rasulullah itu bahagia, Allah ridha. Sayyidah Khadijah itu gawian sidin bukan banyak sembahyang, sembahyang bahkan belum ada. Bukan banyak membaca Al-Quran, Al-Quran cuma beberapa ayat turun zaman Khadijah nang itu. Ada nang Quran sebagian lagi. Dengan apa Khadijah memperoleh kemuliaan itu? Dengan sebab sidin selalu membahagiakan Rasulullah. Nah, kita sebagai penuntut ilmu, kita niatkan bahwa kita menuntut ilmu hendak menjadi orang yang bisa membahagiakan Rasulullah. Kita ingin menjadi umat yang menggembirakan hati Rasulullah. Kita ingin menjadi umat yang membuat ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kada hendak menjadi umat yang menyakiti Rasulullah. Kita kada hendak menjadi umat yang membuat sedih Rasulullah. Kita kada hendak menjadi umat yang membuat marah Rasulullah. Kita kada hendak menjadi umat yang membuat Rasulullah menangis karena kita. Nah, jadi kita sebagai penuntut ilmu, insyaallah dengan berkat kita menuntut ilmu, kita akan menjadi umat yang selalu membahagiakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau selalu menuntut ilmu. Tapi amun ampih menuntut ilmu, nah, jadi umat nang apa cegeran? Ampih menuntut ilmu, anak jadi umat kayak apa cegeran? Ampih. Dan itu nang bujur-bujur menuntut ilmu juga. Amun cagaran pesantren ini dijadikannya sebagai alasan saja,
bepada lawan kuitan di pesantren ini sekira nyaman ya. Sekira nyaman dapat duit, amun aku ampih pada pesantren nang ini aku disuruh manuri. Jadi artinya kada ampih di pesantren sekira dapat duit terus. Padahal di pesantrennya belajar kada. Di pesantren aur berjalanan aja tengah malam. Itu kada menuntut ilmu itu orang nang membuat sedih Rasulullah, mendustai kuitan, mendustai keluarga. Itu Rasulullah sedih bontongai. Rasulullah kada katuju. Rasulullah bisa marah, bisa sarik. Bila Rasulullah sarik, Allah akan sarik. Kenapa aja? Karena kita maulah kekasih Allah sedih. Allah Ta'ala tuh sayang benar lawan Rasulullah. Allah Ta'ala sayang benar lawan Rasulullah. Ketika Rasulullah itu disakiti, Allah akan marah. Ketika Rasulullah dibikin sedih, Allah akan marah. Hati-hati itu. Jadilah umat yang berusaha untuk membahagiakan Rasulullah. Sebagaimana Khadijah berkat sidin selalu membahagiakan Rasulullah, sidin memperoleh martabat yang tinggi di sisi Allah. Maka mudah-mudahan kita pun menjadi umat yang bisa membahagiakan Rasulullah, yang bisa menggembirakan Rasulullah. Mudah-mudahan sehingga Allah ridha lawan kita, Allah cinta lawan kita, sehingga kita menjadi hamba nang digolongkan dalam golongan kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Alhamdulillah.